Inoffensive, cette espèce de la famille des geckos peut mesurer jusqu'à 15 cm. La première fois qu'Antoine Lefort en observe chez lui, c'était il y a 2 ans. Un individu, ou deux, pas plus. Hier soir, j'ai pu en observer 4 d'un coup. Ça m'est déjà arrivé d'en observer jusqu'à 5. Et aussi des bébés, donc je suppose qu'ils sont bien installés et qu'ils se reproduisent. Ouais. Aussi surnommée Tarente du Midi, l'espèce, originaire d'Afrique du Nord, colonise tout le pourtour méditerranéen à partir des années 70. Mais depuis 10 ans, elle se déplace de plus en plus vers le nord du pays. Grenoble, Lyon, Toulouse, Bordeaux, Tours et l'Anjou. Comment expliquer alors une telle progression ? Les gens plantent de plus en plus au nord de la France des végétaux qui autrefois étaient propices uniquement aux régions du sud. Il y a une grosse mode des oliviers par exemple. Il se peut, c'est sûr même, que des œufs remontent dans les pots. On a des observations notamment dans des pépinières. Ce n'est pas la seule explication. Elle va s'accrocher sur tout un tas de choses et notamment sur nos marchandises. Pour récolter le plus de données sur la présence de cette espèce protégée dans notre région, l'association de Touraine a lancé un avis de recherche. Avant qu'elles hibernent, il est encore possible d'observer des tarentes jusqu'à la fin du mois d'octobre.